Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ni, 2017 ning a nambat 2 bat de anhte du shang ma wa magang saga ai re. Dai re ai hkying aten hta anhte New Year shana hta i, New Year resolution, lama mi sha gaw laklai sha ai hku na, anhte a na myit masin hpe galai ga, anhte a na asak hkrung sa akyang hpe anhte galai yu ga law, ngu na ngai New Year shana hta e nu wa ni hpe e ga saw lam hpe galaw ma wa sai. Lai wa sai bat hta na New Year shani na mungga gaw nu wa ni naw dum na re. Yehowa sharawng awng ai shaning na, Yehowa sharawng awng ai masha, anhte tai ga, ngu ai ga baw hte na nu wa ni hpe e ngai garan kachyan ma wa sai hku re. Rai gaw, anhte shaning na na nambat 2 bat de anhte hpe du ma wa aten hta e, anhte lai wa sai aten na, anhte chyeju wunli ni hpe anhte myit dum let, shawng lam hpe anhte gara hku Karai Kasang hta, Karai Kasang sharawng awng ai masha ni hku na lachyum pru ai hku na anhte gawgap na rai ga a ta? Dai ni na mungga ga baw hta anhte gawgap ai ngu lam hta e, anhte chyu sha n re ai, nu wa ni. Anhte hpe karum ya taw nga kadai nga ta? Yehowa Karai Kasang nga taw nga re. Dai Yehowa Karai Kasang gaw, anhte a na prat hkrun lam hpe shi ra tsaw awng sharawng ai hku na gawgap ai lam hta, anhte hkrai chye ai hku nanhte dum re ngu na tsun da Karai Kasang n re ai. Dai hta e anhte hpe ga sadi jaw tawn da nna, anhte hpe e karum na, kaning re chyeju wunli hpe jaw na, ngu ai lam ni hpe e, anhte shi hta e kaning re masa lam hpe gawgap nna, gara hku galaw ai rai yang, ndai chyeju wunli hpe anhte lu la na ga ta, ngu ai lam ni hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe e, lami garan kachyan yu hku re ai. Dai garai n hpang shi yang, nu wa ni anhte lu lawm ai ahkying aten ngu ai hpe anhte myit yu ga. Laning mi hta e nhtoi 365, ya anhte shaning ningnan hpe e 365 e, dai ning anhte lai tawt lai na rai ga ai. Ya matsat ya, ngu ai, i lai wa magang saga ai. Dai zawn re ahkying aten hta shaning tup na hku na, anhte tsun ga nga yang gaw, kachyi mi galu taw nga i. Dai majaw, ya gaw anhte gaw bat mi, bat mi Karai Kasang hta n-gun la, bai sa, n-gun la, bai sa na galaw taw nga ga ai re majaw, ndai bat mi laman ngu ai aten lahtaw langai mi hpe, anhte gara hku rai na lachyum rawng ai hku na, anhte prat hkrun lam hpe gawgap ga ta ngu ai hpe i, tsawra ai nu wa ni, nanhte apau anawng amyau atsa nau n kam galaw ni na matu, ngai galaw tawn da ya dai hpe, lami garan kachyan yu hku re ngu. Bat mi hta e, lani mi hta 2024 lu ai rai yang, bat mi nga jang gaw 7 hte anhte myau ra. Rai yang gaw, anhte 7 hte, anhte 7 ya hku na anhte sawn ga a yang, bat mi hta e anhte 2168 hpe anhte lu lawm si nga ga ai. 2168 hpe anhte lu ai rai yang, ngai gaw yup ten la shangun mayu i, anhte prat shaning galu lami ran ra rai she, ngu law, ngai nan mung 2056 sha yup yup rai taw wa rai nga. Gaw, rai timung, masha sawn ai hku sawn ga le, sara le, 6000 sha yup ga ngu lama tsun tawn da jang, ndai wa anhte hpe grai woi zingri na maw nga ngu hku na sawn la na tsang ai majaw, lana mi 8000 ngu hku na sawn gaw yang, anhte bat mi hta e 2056 hpe e anhte yup ga ai. Dai gaw, machyoi chyai la bai yup gaw, n re le, i n-gun rai u ga ngu na, physical strength na matu, i energy, anhte ran na matu rai u ga ngu na, 56 anhte shayawm kau ga ai. Rai yang gaw, working hour, hpa majaw ta nga, bat mi hta 40,000 sha galaw yang, nau n naw sha na tai wa, ya yang na masa hku na le i, anhte kanu kana ni ma naw shangai ya ra ai, ma naw gan bau shalat la ra i, jawm garai n sa di hkra re ai majaw, marai langai hta naw ran ra taw re ai majaw, bat mi hta anhte 60,000 bungli galaw kau hku na anhte sawn la ga le i. Ai jang gaw, bat mi 60,000 galaw kau ai, bai na me e sha aten hpe lami bang da ya mayu ai. Sha aten hta lani mi 2000 2 ngu na sawn ga le i, dai hta jan na gaw n sha law, ngai nga grai kawa na sha sha, manit 10 ba n ga, manit 10 ba n du law, nye madu jan hpang de kadai mung gaw n shachyut ai re wa, nang hte sha sha grai n pyaw nga i, ngai hpe ma naw da ra la ra ra re. Rai timung, ngai grai, du hku sha ga nga re majaw, 2000 2 ngu na ngai sawn da ya. Dai 2014 bai shaw gaw. Rai yang gaw, n shaw n mai re i, anhte n galaw n mai, yup ten ma, bungli galaw ten ma, sha ten ma hpe yawng sawn kau yang, anhte a na singkawm sa lam hta e, 168 bat mi hta lu nga gaw e, anhte hkinghkum, dai hte hpe sawn kau rai yang, anhte gaw 3038 naw nga, bat mi hta. Dai 3038 gaw, anhte wa sana lawm ai i, anhte a na prat hkrun lam a matu grau galu kaba wa na matu, English gaw career nga tsun ai i, prat hkrun lam na bawa e alawk akai hkwe lan na matu, dai 3038 hpe anhte gara hku lang nga ta? 38 ngu na sawn yang, bat mi ting na yang, nanhte hkoi dan jahkrat grai yak ai, dai hpe 7 hte sha dat u. Rai jang gaw, lani mi hta 5000 chyen, 5 chyen daram gaw, anhte kam ai, mai galaw ai 5000 chyen anhte gaw lu ai. Bungli sa ten shaw sai yaw, sha ten shaw sai, yup ten shaw kau ngut sai. Rai yang gaw, ndai aten hta, lani mi hta 5000 chyen, 5 chyen ngu ndai gaw, anhte a na prat hkrun lam a shani shagu hta e, akyu rawng ai lam hpe anhte galaw nga ga ai. Mai galaw le i. Dai lam e hte tsawra ai nu wa ni, gara hku galaw na re ta? Mi tsun ai hte maren, career, alawk akai hkwe lan na matu, Nye asak n gawn sa lam hta, prat hkrun lam hta, grau na rawt jat galu kaba wa na matu, ngai hpa baw galaw na, hpa baw hpe ngai shaman na, nu wa ni myit ga i, lani mi hta hkying 500 chyen na nga ai hta i, dai kaw na 2000 sha nang aten jaw na, mai e, 2004 chyen naw nga she i, bungli ma sa shat ma sha rai lam jaw, nye ma de ngai dum dum hte hte ngai nga la na aten, relationship nga rai nga dai gaw. Nambat langai gaw, anhte na family kata kaw na relationship. Tinang kasha hpe kaw lakai sha rai na i, anhte gade nang tsawra di na i, bunghkup chyai ga ai, kanawn mazum ai, dai hpe anhte myit. Nambat masum hta i, anhte na relationship ngu hta i, spiritual life. Akyu hpyi ai aten hpe anhte gade la ai, Chyum laika hti ai aten hpe anhte gade la ai, Karai Kasang hta anhte i maju jung ai lam hpe hkying hkum gade la ai. Dai lam ni hpe anhte dai ning laman hta e myit ga nna tsawra ai nu wa ni hpe saw lajin yu ai. N law htum, anhte 2005 chyen gaw, anhte akyu rawng sung shang ai kaw na mai lang taw le i, yup ten sha ten yawng nup kau sai. Dai hta 2005 chyen anhte naw lu nga. Dai gaw Facebook put gaw aten gade sha kau sai, kaw n shing n rai yang, Korea series yu gaw aten gade la kun gaw ngai n chye ai. That's your choice. Rai timung, anhte na aten ahkying hpe atsawm manage galaw na rai yang, ndai ni akyu pru nga ai, ngu ai lam hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe saw lajin yu ai. Hpa majaw ndai shaning ningnan ma rai taw nga i. Anhte a na myit dai lam hpe changes galaw ai. Anhte a na magam bungli hkrang shapraw sa wa lam hpe, galai shai ai lam hpe anhte galaw nga ga ai aten hta e. Ndai aten hpe anhte garan kachyan let akyu rawng ai hku na jai lang ai ngu hpe, gara hku galaw na ga ta ngu hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe myit n chyan shaw na matu ma tsun yu ai. Hpa majaw dai hpe tsun a ta? Ya dai ni anhte jahta na lam gaw, chyeju hta lam woi ya nga ai Karai Kasang a lam hpe anhte myit let, dai Karai Kasang jaw ya chyeju hpe anhte gara hku hkap la na rai ga ta, ngu ai hpe e, myit ra re ai majaw, chyeju hpe hkap la sa wa shaloi, anhte i li la buk blik buk blak ana gaw, anhte gaw hkrat bun na n ni? Dai chyeju dai hpe, anhte gara hku akyu rawng asung shang ai hku na, ahkying aten hpe hkungga la ra rai nna i, anhte asak n gawm sa lam a matu akyu rawng ai lam hpe anhte galaw na i ngu gaw, anhte san mai ga san rai nga ai. Esaia laika daw kaba 43 kaji 1 kaw na 3 du hkra hpe hti mayu ai. Yaku a amyu e, nang hpe hpan da ai wa, Israela dap e, nang hpe hpajang da ai wa, Yehowa ning nga ai. Shaning ningnan de ma anhte sa wa re majaw, hpa baw tsun na ta nga yang, hkum hkrit et, ngai nang hpe hkrang la ni ai. Na a amying hte ngai nang hpe shaga nna, nang nye a rai nga ndai. Nang hka rap wa yang, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hka lu hka shi ni hpe rap wa yang, lim wa na n rai. Awn hpe kade yang, hkru na n rai. Awn shinglet mung galip na n rai. Kaning rai nme law, ngai gaw nang hpe hkye hkrang la ai Madu, Israela a chyoi pra ai wa, na a Karai Kasang Yehowa rai nga nngai. Nang na a gawng malai hkungga tai na matu, Egutu mung hpe mung, na a malai Hkusha hte Seba mung hpe mung ngai jaw ni ai. Tsawra ai nu wa ni, dai gaw e, Yaku amyu e, madat u. Yaku kaw na Israela ngu ai hpe shamying ai Karai Kasang re ai. Yaku amyu ngu ai Israela amyu ngu hpe anhte sawn wa yang, dai ni Hkristu Yesu a na aru arat ding yang bai anhte hkan sawn wa dan hta, Israela a lakung lama kaw na, Yaku a aru arat kaw na n naw rawt nna, mungkan hpe hkye la na wa pru na re. Dai mungkan hpe hkye la ai wa hpe praw pru ai wa nna me, ya hkyeng sha December shata anhte hkap la saga ai. Dai mungkan hpe hkye la wa hpe, tinang a myit masin hta kamsham nna, n-gup agau hte yin la ai wa hpe e, shi a kasha tai lu ai ahkang aya anhte hpe jaw ai ta. Dai rai majaw, ya myit ngai hti wa de hta, Yaku amyu e nga shaloi, anhte rai ga. Israela amyu e, madat u, anhte re ai. Ndai lam hpe anhte myit sawn sumru yu na, dai ni Karai Kasang anhte hpe tsun taw nga ai ga ndai ni hpe anhte gara hku hkan nang hkan sa na re ta? Shi lata la Israela amyu, dai ni anhte hkye la hkrang la hkrum ai amyu ngu ai ni hpe e, Karai Kasang tsun taw lam hta ya naw ga sadi rai nga. Nambat langai ndai Esaia daw kaba 43 hpe ding yang hti mat wa yang, nambat langai gaw Israela hpe hkye la ai wa Karai Kasang a lam hpe tsun ai. Nambat lahkawng gaw Karai Kasang mai kaja lam hpe daw kaji 18 dap npu kaw na hpe anhte hti wa ai hta e, ndai lam hpe azin ayang tsun dan ta. Dai kaw gaw ga kanu gaw hpa baw re ta nga yang, hkum hkrit e ta. Hkum hkrit e. Ya dai ni anhte shaning ningnan hpe anhte hkawm sa wa ai hta, ndai shaning ningnan gaw hpa baw rai na anhte n dang chye. Rai tim, ndai shaning ningnan hpe hkawm sa wa na, nang ngai anhte yawng hpe tsun taw nga Karai Kasang gaw, Hpa baw tsun na ta, hkum hkrit ta, hkum hkrit ta. Prat hkrun lam hta ya ndai gaw tsun taw nga, nang hka rap wa rai yang ta, ngai nang hte rau rai na re. Nang hpe ngai hka hpung yaw sharin dat ya sai yaw, nang chye hku hpung yaw du dai hku n re yaw. Hka rap wa yang, ngai nang hte rau rai nga ai ta. Hka nu hka kai ni hpe nang rap wa ai hta, nang lim wa na n re ai. Tsawra ai nu wa ni, prat hkrun lam hta anhte madi kasi hkrum ai nga, Wunpawng ni gaw grai chye tsun ai rai gaw, i, yawn hkyen hpa ni hkrum ai dan anhte myi prwi hkrat ra. Dai aten hta ngai nang hte rau rai na re yaw. Bawa yet hkye hkye mu i, prat hkrun lam a rat hkak kyin tut ai lam i hkrum wa dan hta, kalang na anhte nyet myi prwi pru ra aten ni nga. Dai hpe Wunpawng ni gaw madi kasi ai nga tsun. Dai zawn re aten hta ta, ngai nang hpe n kau da, nang hte ngai rau rai nga ai. Nang na yawn hkyen hpa lam ni hta, nang gaw lup si mat na n re yaw. Lup sim mat na n re yaw. Nang dai kaw yawn daru dung taw na n re yaw nga na, yak hkak ai lam a na akyu hku na byin wa chye, yawn hkyen hpa lam hkrum wa aten hta, ngai nang hte rau re ai. Prat hkrun lam na matu hpawt mi hpra ni anhte hpa lu hpa sha na, nye kasha jawng gara hku tawn na, i, anhte gumgai dingla si wa jang, i, anhte ma ni anhte hpe lama n re, nanhte myit n kahtet ai i? Nu wa ni myit kahtet ai tsang sha n re? Wan hpe kabye yang da, nang hpe hkru lu na n re da? Wan nlim gaw da, wan nlim gaw wan shinglet hpe tsun ai i? Nang hpe galip lu na n re ai da? Galip ai gaw i, kahtet kang na matu hpe anhte galip na. Tsawra ai nu wa ni, 2017 a matu anhte myit kahtet nga ai i? Karai Kasang gaw anhte hpe tsun nga. Dai gaw lam masum hpe tsun. Langai mi gaw hpa baw ta, ngai gaw da, nang hpe hkye la ai wa re ai. Hkye la ai wa. Hkye la ai ngu na lachyum gaw, anhte tawng marang mi shara ra gaw jam ja yu saga, gyit hkang hkrum yu saga, shing n rai, lup sim yu saga ai, ngu ai tsang kaw na Karai Kasang mawai na hkye la wa re, nambat langai. Nambat lahkawng gaw da, Israela na chyoi pra ai wa re ngu lachyum gaw, dai hkye la ai Madu gaw, kapung kapang, n ding n hpring, n teng n man ai, agang chyalang ai lam hte tsep kawp lawt ai wa hpe tsun taw nga. Dai wa re ai da. Rai yang gaw, dai ni yawng hpa n nga nga gaw, mai kaja wa re ngu lachyum. Nambat masum hta hpa baw tsun na ta nga, na a Karai Kasang Yehowa ngai rai nga ai. I am the Lord. Madu re ai, your God, na a Karai Kasang re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai Karai Kasang hte anhte 2017 ning a na prat hkrun lam hpe anhte hkawm sa wa na hkyen ai ahkying aten hta e, myit masin ningnan, akyang lailen ningnan hte anhte sa wa aten hta e, Karai Kasang gaw ndai lam ni yawng mai kaja lam ni kup tsup taw re ai majaw, anhte hpe e chyeju jaw na ngu ai a matu ready byin taw Karai Kasang wa n rai taw a ni? Dai Karai Kasang hpe nang ngai anhte gara hku hkap la na? Dai Karai Kasang hta anhte gara hku hkawm sa na? Ndai gaw, 2017 a na nambat lahkawng bat de anhte sa wa aten hta e, anhte jawm myit yu na ai lam rai nga ma li ai. Dai chyeju hta lam woi ya Karai Kasang hta anhte gara hku sa ga law. Dai ni loi kadun ai hku na, lam masum hpe sha nu wa ni hpe e saw lajin yu re. Dai lam masum hpe n sa shi yang, Karai Kasang le, myihtoi Esaia na n-gup agau kaw na, n-gup agau kaw na hpa baw tsun na ta nga shi le, kalang lang shi lakawn la, shi hkye la, shi mawai la, shi chyeju jaw taw nga masha ni a na lam hpe shi myit yu na la, shi myit n pyaw sa ma. Myihtoi e wa kaw na n-gup agau na shi hpa baw tsun na ta nga yang, daw kaji 8 hta e, 7 ninglen, 7 ninglen myit mu ai amyu hte ta, 7 ninglen na lahpang ai ni hpe woi shapraw marit, nga na shi tsun. 7 ninglen myit mu ai, Mali na bat na mungga gaw ma chyi mi lawm sa i dai taw. 7 ninglen myit mu ai amyu ta, 7 ninglen na nna taw, na lahpang taw ai amyu. Dai hku address galaw, Israela hpe. Daw kaji 22 kaw shahtam, kalang lang anhte hpe wa tye tye tsun ai, gaw hte kaw na ngai myit yu re law. Karai Kasang hpa baw tsun na ta nga yang, Yaku e ta, ngu mi gaw, ngai tsawra ai wa nye amyu e, ngu na tsun ai ga rai nga. Israela amyu sha ni le, ndai gaw Yaku gaw personal Yaku hpe tsun ai n re. Yaku a na aru ara Israela. Dai ni anhte Madu Yesu hku na myit dinghpawk gaw tsun ai hte maren, Karai Kasang lata la hkrum ai amyu ni rai nga ga le. Madu hta anhte kamsham ai majaw, Karai Kasang a na kasha ni re. Ngai hpe tsawra ai ni e, nga na tsun taw ni e, nga na tsun ai ga rai nga. Hpa baw tsun ai? Nang ngai hpe n shaga ai ta? Asak hkrung sa lam hpe tinang chye nawn ai hku na gaw gap ai ngu ga rai nga i? Nang ngai hpe n shaga ai. Israela e ta, nang nye a lam jin mat myit ni ta? Aga. Nang nye a lam jin mat lit hka da, nang wa Chyum laika gaw tsun ai. Daw kaji 22 gaw tsun ai. Nye a lam jin mat sai i? Shani shagu jet jaw makret ra majaw nang jin dum taw sai i? Shani shagu pawng man e na i, i nyeng tat ta daw nga i, Myen hku gaw. Grai rai na ngwi ai pyaw ai hku na routinely nga i, English ni gaw. Shi grai shi shani hte shani lai kawt taw nga, sanggawm sa lam a matu nang jin taw sai i? Ya nang Israela hpe dai shadum taw nga. Dai ni IKBC ni dai jahpan kaw n lawm ga. 2017 de anhte sa wa ten hta e, myi tu ninglen myi n mu gaw, Yehowa chyeju hpe anhte n mu gaw, na tu ninglen anhte n na gaw, Yehowa hkang matsun ai hpe anhte n madat ai sha, anhte hkawm sa amyu n tai na matu, ya dai ni anhte nang kaw ga saw mayu hku re. Shaman chyeju wunli ngu hpe tup e myit dum nga let, ndai lam hta e anhte Yehowa chyeju hta jin mat jang gaw, anhte manu shadan na lam hta dum hprut dum hprat byin chye ai majaw, ndai lam hpe sadi jaw mayu re ai. Dai hta nambat langai hta e, Karai Kasang a na chyeju hta lam woi ya nga ai wa na sanggawm sa lam hpe anhte yu wa ahkying ten hta, nambat langai, anhte myit dum ra lam gaw hpa baw re ta? Lai sai aten hpe tut e myit dum nga nna, dai hta e anhte chyeju shakawn na matu re ai. Adi hte ngai hte n jahkrup dan ta? Mahkawn dai mung ngai grai ra dai, i shi mahkawn hpaw wa hte ngai dai gaw, tsawmra na hka na ngai n-gup hkam kalim hkam hkawn taw, nanhte mu na. Chyeju shakawn, chyeju shakawn, Madu e, na chyeju hpe shakawn. Lai sai ten ni hte du na ra ai nhtoi ting hta, Madu e, na chyeju hpe shakawn ai. Israela amyu sha ni a na prat hkrun lam hta Yehowa Karai Kasang dai shadum ai. Dai majaw myihtoi Esaia gaw daw kaba 43 kaji 4 kaw e, daw kaji 4 kaw na n re ai. Daw kaji 10 kaw na hpe e hti maw wa yang, ndai gaw teng nga ai nga nna yin la mu ga, nanhte dum lu nna ngai hpe kamsham let, ngai nan du wa ai wa rai nga nngai, chye na lu hkra nanhte nye a sakse ni hte ngai lata la ai shangun ma ni rai nga myit dai. Moi na amu hpe nanhte n dum myit ni? Chyaloi nhtoi na lam hpe hpa n nawn myit ni? Yu mu, amu ningnan ngai galaw na nngai. Nambat langai chyeju hta lam woi ya nga wa na lam hpe anhte myit wa ten hta, Israela amyu sha ni hpe lai sai lam hpe myit dum shangun mayu ai. Israela amyu sha ni hpe myit dum shangun ai nambat langai, kaba la ai Egutu mung na lawt wa lam hpe shanhte hpe tsun ai. Dai ni nang kaw dung nga ni, yak la ai nga na anhte tsun taw nga, Myen mungdan na mung masa kaw na anhte lawt wa ni n re, nanhte dai kaw na pru wa ni re. Nambat lahkawng, Hkanan mung hpe shanhte shang maduk la lam hpe adum nga na matu tsun. Dai ni nta langai hpang langai e, nkau zaw roi nta gaw nambat 17 rai na re, anhte AKBC hta. Mauhpa re lu, nanhte lahkawng ning laman hta ndai maduk la. Nambat masum hta e, anhte prat hkrun lam na shakut shaja ra nga lam hta e, galoi mung awng dang hkawng Israela amyu sha ni a na matu gaw, tinang a lata hte n galaw n ta, tinang n hkai ai tsabyi sun kaw na, tsabyi si ni lu sha lam hpe, nang galoi mung myit dum nga u. Ndai lam hpe Israela amyu sha ni hpe shadum ai. Dai majaw nambat langai gaw chyeju hpe malap ai ngu hta, 2016 hte bi htawng shawng kaw na lam ni hpe myit dat yu. Chyeju hta lam woi ya nga Karai Kasang a wang hta e ngai hkrung nga n rai nga ni ngu hpe, nu wa ni dum lu na re. Dai rai majaw Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw, moi na amu hpe nanhte n dum myit ni da? San taw nga. Israela amyu ni hpe hpa baw na tsun, chyaloi nhtoi na hpe nanhte hpa n nawn myit ni? Dai ni IKBC ni hpe mung san ai, dai ga san sha rai nga re. Nambat lahkawng hta, tsawra ai nu wa ni, dai chyeju hpe dum ai majaw, chyeju ngu hpe mu lu ai rai yang, dai chyeju hpe jaw ya lu ai, chyeju hta lam woi ya nga ai wa hpe, anhte na sanggawm sa lam hpe hkang lu na matu, ahkang jaw na ahkyak ai. Mani na ba hta ngai kalang tsun byin ai ga hpa baw ta nga ai. Karai Kasang lagut damya n re majaw, ngai kam ai de nanhte hpe woi dun ra nga na, na gang di na gaw, 2017 hta anhte hpe n woi wa na re ai. Israela amyu sha ni hpe shi nan nan Egutu mung na shapraw la wa re ai. Shi shapraw la wa re ai majaw, nanhte ngai ngu hku na nan, nanhte rai ra nga hku na, yawng a myit masin hpe Karai Kasang control galaw kau ya n re, freedom jaw tawn ta. Dai majaw Sina bum lagaw kaw e, Karai Kasang shachye hkum law, hkum tam yaw nga na sa, dai majaw dai ni ngai ta sang tara kanu shi hpe e, hti galai nambat lahkawng hpe woi hti rai nga. Karai Kasang matsun da hka maw re ta? Dai hpe Israela amyu sha laning mi ba garai n du shi hte kalang lata, chyeju ni yawng hkra malap gaw, dai di na hpa baw sumla shachyaw, dumsu sumla shachyaw. Israela amyu sha ni na prat hkrun lam hta le mauhpa re lu. Karai Kasang gaw shi a amyu rai sai yawng na Sina bum kaw na, nan shanhte hpe matsun maroi, hku na atsawm rai sha na, Karai Kasang tasang yu hkrat wa di na, shachyoi shapra da shangun na, ndai ga matsun yawng hpe jaw dat ta. Dai ga matsun dai hpe hkang zing lu na matu, anhte yawng chye sum hpe woi gap. Shi hte galoi mung htingru htingrai lu na. Dai hta nambat langai hta Israela amyu sha ni hpe htingnu jaw. Nambat langai gaw sum madang hkan rai shi le i. Rai timung, dai a malai Israela amyu sha ni bai Karai Kasang hpe nhtang galaw hpa baw rai. Hpara shaje ta. Hpara shaje ta. Nambat lahkawng hta hpa baw jaw. Karai Kasang gaw tengman ai mungga gaw shanhte hkan nang hkan sa mai, anhte ya IKBC ni jaw jau laika ya bu hkawm laika ngut wa sai. Karai Kasang galaw u nga hte hkum galaw ngu hpe jaw dan ta. Dai a malai hpa baw galaw ta nga yang, Israela amyu sha ni prat tup jaw tup masu na matu chyu shakut. Dai ni a na labau hpe anhte yawng hkra hti lai wa sai. Hkrit na zawn re mabyin ni i. Karai Kasang a na ari hpe shanhte hkam la wa sai. Karai Kasang shanhte hpe e sut hting nga mai lu na matu chyeju hpe jaw. Awng dang ai prosperity. Rai tim shanhte galaw wa hpa baw rai. Matsan mayan gaidawng gaida ni hpe mya lu mya sha lam hpe shanhte galaw wa. Exploit. Dai majaw Jubilee ya nga i jaw jau laika hta anhte Jubilee shaning a lam hpe anhte jahta. Nanhte mam dan yang pa na le, jut hkan e nga mai ni hpe nanhte htum hkra hkum dan la kau. Namsi namsaw ni di yang, mahkra hkum di la kau. Dai gaw gade matu rai nga ta aw. Malen nhprang hkawm wa hkawm sa ni hte, matsan mayan, charen hkrum daw nga ni, hkam la lam rai u ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni Israela amyu sha ni hpe hkang zing taw da, dai chyeju lam hpe tut e myit dum nga nna she, dai chyeju lam hta e hkan nang hkan sa chye ni, Yehowa hta up hkang ai lam hta tatut hkan nang hkan sa shangun mayu lam hpe byin shangun mayu. Dai majaw ya na gaw myihtoi Esaia gaw, daw kaba 55 gaw hpa baw hpe tsun a ta nga yang, Israela amyu sha ni hpe n htung n hka tai shatai ai lam hpe, Karai Kasang hkang ai lam hta hkan nang hkan sa na matu, myihtoi Esaia wa 55, 43 hku jang 55 gaw shi hpa baw hpe tsun a ta nga yang, mi ngai sawn dan ai gaw, bat mi a na aten rai nga. Dai hta e ta, anhte hpe ma hpa baw tsun a ta nga yang, Israela amyu sha ni a hku na, Yehowa hpe mu lu ai aten, shi hpe tam mu. 2017 hpe, mani nhpaw shaloi nga hpa baw, chyeju hte hpring ai, Karai Kasang sharawng awng ai shaning ngu na nga sai. Dai shaning hta anhte kadai hpe tam, nambat langai Karai Kasang hpe tam mu. Shi naw ni nga yang shi hpe hpyi shaga u. Karai Kasang anhte kaw na gaw n tsan mat na re. Rai timung, anhte a na prat hkrun lam wa, le hte le tsan naw wa, i, nanhte galoi mung tsun byin ai langai mi. Nawku jawng n sa, n sa, n sa rai jang, le hte le tsan naw wa. Dai n sa, n sa rai na nga ai man gaw she, hpa baw byin wa ta nga, Satan gaw bungli shang galaw re gaw, n ra mat ai zawn re i. Jahtum jalai gaw Karai Kasang pa, tinang na sakun kawm sa, n ra tim mai hkrung, n nga tim mai hkrung taw nga le, nga de, kre. Dai majaw shi naw ni nga hpe shaga u. Tara n lang ai wa gaw shi a lam hpe, n hkru ai wa gaw shi a myit mang ai hku kau da nna, grai hkrak ai ga kaba re lu n ta gaw la. Tara n lang ai wa gaw shi a lam hpe, n hkru ai wa gaw shi a myit mang ai hku kau da nna, Karai Kasang shachyut ai n re hpe tsun nga yaw na gaw, shi a myit mang ai hku kau da nna gaw, nye hkrat e dawdan na she gaw re n rai. Ngai jawng n kam sa, n sa, n sa, n sa rai gaw, masha myi man chyu yu tinang ngai amyu myu nga reason jaw le i. Myit mang ai hku kau da nna, Yehowa hpang de kayin wa u ga. Dai kau da wa hpe bai wa rit ngu na tsun taw, shing rai yang, shi gaw dai wa hpe matsan dum na ra ai, anhte a Karai Kasang hpang de mung kayin wa u ga. Shi gaw yubak hpe htum hkra raw kau ya na ra ai. Ndai gaw invitation rai nga. Chyeju hpe chye dum ai re ai majaw, chyeju hpe mu lu nna, dai hta anhte hkan nang hkan sa na, Yehowa woi awn ai lam hta anhte hkan nang na matu da. 2017, i, 2017 ning a na, shaning ningnan de anhte hkawm sa wa, anhte a na myit ai lam ni ningnan, hkawm sa lam ningnan hta anhte gara hku di, Yehowa up hkang ai lam hpe anhte hkang jaw na matu gaw, grai na ahkyak nga ma li ai. Tsawra ai nu wa ni, Daw kaji 25 hpe anhte hti wa ten hpa baw ga tsun da nga yang, nye a chyeju a majaw, na a tara tawt lai ai lam arut kau ai hte, na a yubak hpe n dum ai wa gaw, ngai nan rai nga nngai, da. Yehowa le i gade daram shagrit shanem la mu le. Ka, ngai gaw sawn yu ai, Israela ntsa gaw, anhte gaw ye, tsawra myit mu wa, o, Yesu kaw she wa dawng ai hku na, anhte kalang lang sawn ai re law. Nang gaw myihtoi Isaya hku na shi tsun ai, hpa baw tsun ai? Nye a chyeju a majaw, na a tara tawt lai ai lam arut kau ai hte, aga, na a yubak hpe n dum ai wa gaw, ngai nan rai nga nngai. Myihtoi Isaya laika daw 43 kaji 25 hpe hti yu. Nu, ngai mungga ndai hpe hkyen nga dan na, nye myi prwi si wa, ya nga shi shi hkrat wa zawn nga hkam sha ai. Israela ntsa e myit galu ai Karai Kasang. Dai Karai Kasang hpe anhte kam ai n re i? 2016 nga shawng taw da hpa mi rai lai wa, ahkyak n re ai mu ga rai nga. Na tawt lai wa lam ni mahkra hpe n dum kau ya ai wa ngai nan rai nga nngai. Tsawra ai nu wa ni, dai Yehowa anhte hpe hpung nga ai ngu hpe anhte dum ga law. Nambat masum hta e, dai daram tsawra myit kaba wa hta anhte n manoi yang, dai daram chyeju jaw ya lu wa hta anhte n manoi yang, gara kaw sa manoi na wa, anhte myit nga ga ta? Program kaw ma ngai ka tawn ta, 43 daw kaji 2 hta e, nang hka rap wa yang, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hka nu hka shi hka ni hpe rap wa yang, lim wa na n rai. Pawn hpe kabye yang, hkru na n rai. Pawn shinglet mung galip na n rai. Ga, tsawra ai nu wa ni, myihtoi Isaya ga sha re law sara, Yesu me shing n nga me. Ga shaka ningnan hta hpa baw tsun tawn ta? Dai chyeju lam ni mahkra hpe mu hkrup tawn da kasa Pawlu gaw Hkristu a hpang de hkan nang taw ni hpe e, hpa baw tsun a ta nga yang, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8 kaji 1 hte 2 hpe hti wa yang, Hkristu Yesu hta e nga ai ni a matu mara da, ngai tsun ai, manoi ra ngu tsun ai, nga ai ni a matu, dawdan shara n nga ai. You will be free from the judgment of God. Lani mi na nhtoi hta, nang ngai anhte yawng hkra, ndai hku na i tsawm nga na n re le, nu na ni mung nhkan ni gade arut timung, galoi mung na tsun tsun ai, i wrinkle free nga ni gade wa mi chya shakut timung, nang kaw kaw kyip wa magang na re, magap shakut dai sha nga sai, koi dai majaw mungkan ntsa lu dut dik kau makeup ngu re ba. Nanhte nu num ni nau ra ja re majaw, gara maw kaw mung shang mu yaw, cosmetic counter gaw entrance kaw re, galoi mung matsing kau. Gara kaw wa cosmetic hte yi mui i hkum hpe sutsaw mai baw ni ngu, kaga maw di kaw ntsa htap ntsa tam. Gara maw de shang wa yaw, te te gaw dai chyu re. Rai timung, lani mi na nhtoi hta anhte wa ra na re. Dai ten hta Yehowa hta manoi ai wa hpe jaw dan da ga sati, hpa baw ta? Dawdan ai n hkrum na re. Ngai tsun ai ga n re lu chyum lai kau. Hkristu Yesu hta e jahkrung ya ai Wenyi a tara gaw yubak a tara hta na rai timung, si mat ai tara hta na rai timung, ngai hpe shalawt dat ai, matut na hti wa yang, htani htana asak jaw. 2017 hta anhte matut na manoi ging ai i? 2 Korinhtu daw kaba 3 kaji 17 hta hpa baw na tsun ai? Dai Madu chyawm gaw wenyi rai nga ai rai nna, dai Madu a wenyi nga ai shara hkan e shanglawt mung rai nga ai. Freedom from sin rai nga ai. Ya na gaw tsun, shanglawt mung rai nga ai. Anhte nlang hte chyawm gaw myi man a magap kun di kau nna, dai Madu a hpung shingkang hpe jam na hta mada yu let, dai Madu ngu ai Wenyi a marang e hpung shingkang htap mi hte htap mi lu la ai hte, shing re ai hkrang bung sumla hte nan galai mat mat rai nga ga ai. Mani na bat hta ngai hpaw tsun, n hkru n shawp ai kaw hpe sat kau u, yeng kau u, gun kau u, ngu na palawng hpe manaw akun dan hkra na. Di a malai mai kaja lam hpe kahtap na hpun u, kahtap na hpun u. Ndai bat hta bai gaw, wenyi hta hkrung ai wa hpe hpung shingkang htap mi hte htap mi da. Gara hku wa hpung shingkang htap mi hte htap mi lu na rai ta? Ya, IKBC kaw nkau mi sa mu kajawng hkat hkat ai ni grai nga re law. Koi, dai wa le moi, Malaysia nga ai shaloi nga i, nge jaw nge na tsun, koi, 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 mau mat ai sara. Apyau ale gaw i, galai shai ai lam le. Koi, nang dai moi na wa n rai sa lu, ya hpe dum nta htingbut htingra hte grak dagra ai na ma ni mung grai chye lakaw na wa, ala. Kabu awng sharawng ai lam. Karai Kasang a wenyi hta rai nga ai, myit ni tsun ai, dai rai nga i. Sara dai wa, n hkru n shawp ai lam chyawm gaw, dai nau wa i, laklai kau ai moi, Malaysia nga dai hta ma gaw sawk gaw rai lu, ya na gaw gaw i, nga baw hpan ai. Dai gaw hpung shingkang dan dawng ai lam n re. Nang gaw ma sup pyat, nang gaw ma sup pyat, nang gaw ma sup pyat, dai n re. Ya nang gaw tsun ai hta e, htap mi hte htap mi, dai hpung shingkang hpe mu lu ai ta. Thus far the Lord has helped us so far. Ndai dai ni du hkra ndaram lakawn wa Karai Kasang. Htap mi hte htap mi kahtap ya taw nga i. Lani mi na nhtoi na, dai wa grau na na kanu re lu. Nu wa ni e, nanhte ni ya, North Side kaw na grau na resident kaw kam sa dung ai kun law. Ngai le, Obama na kani jan hpe ngai i, mu mu rai jang le. Moi shanhte gaw moi shawng na i, kai le na, ata yawng hkoi cha hpe naw dem kau dat ai ni rai nga. Lani mi na nhtoi hta e, gumsan magam a na, kani tai na, dai kaw sa rawng na gaw, shi mi mahkoi myit dum ga kun n chye. Ndang myit shingran na re. Dai ni 2017 ning ga, anhte myit masin galai shai sa hkawm sa lam nnan hte na hkawm sa na ni hta, dai chyeju hta lam woi yang ai wa a majaw, ndai chyeju hpung shingkang ngu ai htap mi htap mi anhte n lu na grau lu tsun. Shing re ai hkrang bung sumla hte nan galai mat mat rai nga ai. We are going to make it better in 2018. 2018 kaw nanhte manam grai lu na re lu. Nga dai shaloi masha ni hte sa mu kajawng hpa rai yu ga. Ngai tsun ai i, ndai kalang gaw IKBC na kanu kawa ni yawng nang zi e di na hku hau pyi di la yu ga law, 2018 hta. Ladat gaw tam la yang hpa mu mu di law. Re ai. Tsawra ai nu wa ni, Kolose hpung masha ni gaw shagun ai laika daw kaba 1, kaji 21 kaw na bai hti yang, dai makam masham hta nga nga nna, de a npawt manat let dak hpran nga myit yang gaw, Kolose hpung masha ni hpe kasa Pawlu tsun ai hta, dai makam masham hta nga nga nna, de a npawt manat let dak hpran nga yang gaw, npawt manat a dung taw u nna tsun ai yaw, dak hpran ai ngu gaw, Myen hku tsun nga gaw, lung la wari ya, sai htuk taw i, shakut labyin ai lam hpe tsun, chyoi pra nna, makam masham sha n manat yang nang n chyoi pra. Nambat langai, chyoi pra na re. Nambat lahkawng, agang chyalang n gap ai hte mara n rawng ai. Dai hpe gaw kanchyum dat ga san seng ai hpe tsun. Nambat masum hta e, shi a man hta e jashawn nna nga gaw, myi man pa lu ai hpe tsun. Ngai 101 lang ram tsun ai shadu sai. Karai Kasang a man hta myi man pa ai wa, masha a man hta myi man n sum ai yaw. Galoi n sum. IKBC ni e, Hkristu Yesu hta kamsham ai ngu ai makam masham hta anhte nga ga. Dai makam masham lam hta npawt sharawt na dak hpran tsap ai rai yang, anhte hpe e, nambat langai, chyoi pra na re. Nambat lahkawng, san seng na. San seng ai ngu tatut galaw lam hta tsun ai re. Chyoi pra ngu Karai Kasang a man na lam hpe tsun. Nambat masum hta, shi a man de jashawn na ngu gaw, Karai Kasang a man hta myi man pa lu na re. Anhte hkrai kashang n mai kun? Mahkawn hti hkum 180 hpe anhte jawm shakawn nna, chyoi pra ai wenyi lam bau ya hte e, dai chyoi pra ai Karai Kasang jaw ya ai chyeju hta lam woi ai lam hta, Karai Kasang hta anhte galu kaba nga ga.